abanye abantwana bakwezi ndawo bakuzo bahlabenyuka kwezi ndawo kuba wenze ebuhlungu umuntu omdala. Umuntu omdala kabethi ke uthi ndikunikela kwintanga zakho. Nibuye nganeno kwezo zinto ezo ke. Nyandiva? Akwalusanga le ndawo wena uyibona inobudoda. Kodwa sinenqwele into ba ibe nengqondo yakho yalukile. Ndizawujika. Kodwa ikhona umnqweno othi mandigqithe kwendawo. Ikhaya lakho uliphathe kakuhle, ungaliphathi kakubi. Makungaze kungene into izawuxoxisa ikhaya lakho apha. Abazali abaninzi madoda. Impilo zabo beziphelele besemandleni. Kodwa ngenxeni yokujikelwa ngabantwana emveni kolwaluko. Ngesimilo singatshongo khona. Yatsho yagula indoda nomfazi wayo. Bavukela ziswekile into engazange ibekho kwakunye ne-high blood ngenxeni yokuziphatha kabantwana. Ze ningabi njalo kweli khaya. Ze nibe noluyolo. Xa kusiza umama phanga umama. Kufuneka indoda imkhusele umuntu obhinqileyo. Ingaboni okuba lo muntu ubhinqileyo ndimele umhlukumeza, ayihlukumeza indoda. Akadlwengulwa umuntu obhinqileyo. Bekusakoni? Yoyikwa ngomama kweli xesha likhoyo nokuhamba. Wabantwana abantwana basisigebenga. Bahlukumeza omama. Kwawuthi iqhego phaa mntanam. Yazi into yoba wena kufanele uba ube luncedo elaa xhego eliya. La kuphelwa ngamandla ube ngamandla walo. Akahlukunyezwa umuntu omdala. Thetha nani kamandi. Akho moya. Thetha izinto kuni ukwenzela into banakheke. Ngomso nangomso abantwana abazemvini kwenu. Nibe ngumzekelo kubo. Nithathe lenkonzo yesiyalo niyibhekisele kwisizulwane esizayo. Every day. You want to buy iPhone 13 Pro Max.
Asingena. Yes. Singababona abantu bakadabana. Akuphathe madam wami. Hey, Umanyazwa. Yes. Kanti 10 rand imke Ungangane. Umfuthu. Uhile. Uthikaloshe. Hayi, una isafuna mina. Angodon. Ufuna ubani umandi? Baphi? Ufuna bona.
salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe inzimba igobe umntu salingwengwe uMacGyver umntu salingwengwe sisteri umntu salingwengwe uMacGyver umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe inzima akalali umntu salingwengwe uMacGyver akalali umntu salingwengwe sisteri akalali umntu salingwengwe uMacGyver akalali umntu salingwengwe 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 sure hoy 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 sure ushayizeketi izeketi umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayeva umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe izeketi umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayeva umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe akalali umntu salingwengwe inzima igobe umntu salingwengwe uMacGyver umntu salingwengwe sisteri umntu salingwengwe uMacGyver umntu salingwengwe ushayizeketi izeketi umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayeva umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayizeketi izeketi umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayeva umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayizeketi izeketi umntu salingwengwe uyabengu umntu salingwengwe ushayeva umntu salingwengwe uyabengu izanini solmona Yo,
nawe tena sobabili sobabetha machana Joshua ntombazana cela ukhetha nawe tena sobabili sobabetha machana Joshua ntombazana cela ukhetha nawe tena sobabili sobabetha machana Ahola machana aboyela machana Ahola machana sobabetha machana Ahola machana aboyela machana Ahola machana sobabetha machana Joshua ntombazana
What do you mean? Approach Bana fata yana na kati ya sabaya. Ukali wa mfata na kati ya Mama,
Suave.
Thank
ngokuthi xa ndifikelwa ngumntana kubonakala uba ndonwabile ehlobo nam ndiziva ndonwabe ngalo. Ndithe enkosi ndithi kandikhupheni unxano ngale bhekile nale 2 years old. Enkosi. Kumzi wakwaDabane singomama bokuhlala sithe nkosi apho nithathe khona sithi makwande. Le nto siyenza apha besingayenzeli ukuba siqhela ukwenza, sizoyenza apha ngothando ngenxa yezinwe ngezandla ezihle zakwaDabane. Sithe nkosi singomama bokuhlala ngoba azokuthi basesomyali bokuhlala bale Wesley mbombo zone ze Wesley. Nkosi. Enkosi. Uxolo ke maqhawe. Ngibulise. Ngiyabona wonke umuntu impilo ikhona. Basingalapha ithele ukuthi siphilile. Sifikelele kusigaba esilandela ukusuka kwethu nomntana abantwana ehlathini. Naba yasibuye nabo. Senza zonke imfanelo zaphaya. Ngoku sibabeka phambi kwenu. Wenzela uba uthethwe nabo. Kutsima sihamba. Hayi, kunzima baba. Ngoku benizawucela ke besawucela ke maxhego wam. Singabi baninzi ndiyacinga uba kwenzela uba abantwana beve. Singasebenzisa nje abantu 4 5 abaselungelweni lokuyala. Andizama ukuthi kwathini kodwa ke ndikhe ndibone ngamanye amaxesha fumanisa ukuba nabani onomdla ophakamisa phakama. Ndiyazi ke mna ke ngelithi indoda engenamzi namfazi ayimelanga uyalama. Nditsho ke Sixhosa ayindim ndenzeni into nathi esikhula njalo kwalapha ekhayeni. Ndizawuvula nje ifolo njengosokhaya ze amaxhego ke angene ndiyaqomba noba kukhona abantu bakrhotyile ngoba themba ke Brasida abantu banasakhono sokuthetha sokulungisa abantwana abazaba sisibonelo kwabo bafana abamakhulu abakhwembe. Hayi kade usindiso uqolo tata bayazazi abantu sebenza uyala. Hayi andiyala bezoswalibeke le nto ngazondiyala ndayeka mani walela inawo elete ngiyale azala ndayeka sophinda silinda kuhle nawe liyema. Ngoku bantwana bam sinigodusisa nibeka apha ekhayeni. Besendithethile nani kancinci nje phaa ehlathini kodwa ke ngoku nifikele kwikhabathiso elithi indoda ayingomntu uhamba nje bakwanjwa. Inanesizathu sohamba abheke ndabheka uyaphinda abuyele ekhayeni. Zikhona ke nezipilisi zityiwayo kodwa abantu abaguli sifuna nihambele kude kuzo ngoba kaloku ukolusa umuntu asenza imikhuba yokhwenkwe bengayizanga ngoba kuyaba into embileyo. Thanda into enye kapha kuni uba ingathi nasesikolweni nikhona into eyeyincede umntu ke kwelizwe lalapha kuba umuntu akathi ngapha esikolweni amathuba akhe empumelelo aba maninzi xa ethe wahlala esikolweni. Naku utata wenu tatomkhulu wakho ayondoda yakhe unorabhasi ayondoda yakhe azova ngawe kuthiwa ndiyabizwa apha uthi indoda nawe awolukelanga loo nto. Sikulusele ba nincethane kulo lapha phakathi kwekhaya ithi nento eshota apha ekhayeni ube nako ukuqwalasela uba kuthiwa kumsebenzi apha ekhaya sifika intendelo ezizoyenzile indoda umuntu osebenzayo wena ngathi namali wakho abunikezela ngamandla uzinikele. Mna ngomntu umuntu othetha kakhulu ke phakathi kwabantu ndiyandikhola ukuthetha naye umntu xa sijongene kwenzela ndimbomba le nto ithetha iyangena bentloko. Asifuni makhwenkwe elukileyo sixa kanani ngoku ibhuluko sezimezantsi kwempundu ndingabi umntu uhamba njani na. Kodwa zama ukuthi bafana ubheka phambili isikolo number 1 2 inhlonipho yabazali. Umzali kakusengolo ukuzalayo abatata balapha ngabazali aba abafuneka behlonitshwe nguwe. Singaboni ngawo seningane senimecanga kwevenkile nicela 2 rand
nisitye ezi-drugs zityiwayo. Sifuna ke ze nilandele emveni kotatomkhulu wenu apha yakhona. Aze athi noyihlomkhulu ukhokho wakho uSindokwane athi lele kwele mimoya atsho ayibone intsebenzo nokuzimisela kwakho lityhini sowungezelekile apha ekhayeni. Andizothetha kakhulu kwenzela bade bangeva amaxhego am. Zamphosa ku Nkosi. Oh. Aloda. Thetha kakuhle uthanda usuka. Thetha kakuhle nansipha ehlathini. Nama ngizoba mde ntoza kuthi. Sakucebisa into zibembini apha kuwe. Linene lenyani lithi beka uyihlo nonyoko ukuzimihla kulele emhlabeni. And unyanisile xa ithetha nesikolo. Xesha leni liphucukile madoda. And apha lisezazivasi sityane ngabantwana. Sendela ke into yoba madoda niwabambe la mazwi abhekiswa kuni. Ubudoda bukhulelwa madoda. Ndimi ndawuphinda ndiphose ngelinye ixesha mani. Ujola ke ngumphanga womqenge bani. Nsele andifuni bangeva nami. Naye wonke umuntu olapha ndithi bafana ndiyavuya mna ndinibonile mna nityebile nisegazini engangeke nihlabe ke ninje nisegazini uba yonke le ndawo nikuyo ningatshintshi yonke into engaphezu apha endlini imithetho yalapha istraight uba kuthiwe bhasi zitya andithi noba kuthiwe mna ndibasayizitya yonke into ibe up to date phekhaya. Ndiyavuya mna abantwana basekhaya, mna ndifuna ukubeka nto zininzi apha bumi kule ndawo uxhego lam ukhatyebe lo bantwana basekhaya indlebe entle zombini bafuzafulele njengelifu lemvula. Niziphathe kakuhle bantu bakwethu, nimvile utata lo wenibethetha apha. Niziphathe kakuhle manene, singaboni nina senikhaba ibhola apha esitratweni. Yonke into yenu mani nihambe kakuhle. Ndiyavuya mna uba ke ndiyahamba gqitha ndizazibone, andifuna uzibone ezinto. Enkosi, ndakuhlala phantsi. Akuswelanga maxhego apha tata, ndiphakama nje akuswelanga maxhego manga maninzi. Xa ndithanda nje uphakama, mna ndoluke 1980 ukoluka kwam. Azange ndimbethe utata nomama, ndabeka utata nomama. Imihla yami yolulwa kancinci. Ngale 5 rand ke ayocuba bafana. Ilekese usifasi sitya, ungathi hayi udade wethu khona xa ugqiba utya. Amanzi akulalwe engekho endlini. Sasithi thina uba amanzi awekho endlini, athi utata mamushe ukaziphakele ezintwana. Ngimile manje ndifuna uba mde, yiloo nto badabane Nkosi. Uxolweni maxhego wam, uxolweni. Apha bendithethile le nto kwakuqala, ndithethile kwazolo. Thina phaa elalini apho ndisuka khona eKwelerhana eQonce, nanjengoba nibona umntakwethu lo elapha, abantu abayalayo ngamaxhego ayi-4. Abantu abadala akudlulisi apho ukuyala, bayazazi abantu bekubane sibe kanti ngoku bazawuyala. And ndingatsho umntu onesendana, umntu okhoyo apha akanaphosa kule plate, senzenzela uba sawuyala kude kube ngomso ngokomthetho phekasiyalisa amaxhego ayi-4 and ayazazi. Sendiwaxelele. Enkosi. Ndiza lamakhwenkwe yabana uzowaxelela le ndawo intsha ngene kuyo, ngoba ngoku emkile kule indawo endala azendaweni entsha. Ngoku ke ngoku funeka mise ingqondo njengoba
ekule ndawo entshakulo. Siyayala Dabane yonke le mihla. Kodwa njengoba siyala nje. Asiyekanga uwiso. Ngaba sibayalayo. Zeningangeni ke kula gumgedle bantwana bam. Nakutata omkhulu wenu. Nakulo Rabas. Likala linyixhego apha. Xa ulusiwe akolusekela akuyondoda apha. Abamonyana bane bavasa izitya bayapheka. Kodwa ndinazo nentombi. Akho ntombi pakum, akho nkwenkwe pakum. Wonke umuntu uyapheka. Sihlobo zam. Siyayala. Soze siye kuyala. Ngoba ningasewisana sizaniyala. Kodwa zeningajoyini nina kula gumgedle yokwisa abantu. Zenihlale straight nyazi ba ningamadoda. Yinhlungu le nifakwe kuyo. Nize konye umhlaba. Enizafuneka nikhulunyathela kulo mhlaba ningene kuwo. Ningenzi nje noba intoni na. Uyazi nento ozayithethe emntwini. Utata ngutata noba asingowakho. Enkosi torho ezingoma zami. Mandikhwelele. Yasetyenzwa kalento. Yasetyenzwa kalento bantwana bam. Ningaboni isimane sigibisela isentana nje. Kuyasetyenzwa. Nisuke ehlathini ngezisente. Enkosi. Ixolweni maxeko sekhaya. Ixolweni inkundla. Uxolo tata andiqhawuli andumisi kakubi kanti ndincedeni maxeko wam make senzeni laa nto ndithethayo siyenze ekhaya awumntu engakhange ebe kanti kuyazazi uzawuyala ndithe ndizawuhamba ilanga ngenxa kungumntu omkhulu ndiyakuyeka kawugalele kodwa aba beni babalile zebayala abantwana bade bengeva enkosi. Enkosi bawo. Enkosi Dabane. Dabane enkosi Mfondeni. Sivile. Bayilanga liyatshona. Awutshona ilanga Dabane. Ngoba uthe amadoda mane. Hayi maninji abe6. Badoda Bafondeni. Ngoku nibuyile ngoku. Ndithe Nkosi nxa nibuyile. Kwezinye indawo akubuyiwanga. Kwezinye indawo akubuyiwanga. Masibule